Talvesõidu kolmas osa käsitleb libisemist ja libisemise kontrollimist. Mida suurema kiirusega kurvis sõidetakse, seda suurem on väliskurvi suunas mõjuv tsentrifugaaljõud. Külglibisemine on alati sõiduvea tagajärg. Kurvis väljaspoole mõjuv tsentrifugaaljõud on sõltuv sõidukiirusest. Väikse kiirusega sõites on ka tsentrifugaaljõud väike. Kui kiirus tõsta kahekordseks, kasvab tsentrifugaaljõud neljakordseks. Liiga suure sõidukiiruse tõttu lükkab tsentrifugaaljõud autot kurvi välisserva poole. Väikese kiirusega sõites ei ületa tsentrifugaaljõud rehvide haardumist teega. Aga kui mootori võimsust suurendatakse vajutades gaasipedaali, hakkavad esirattad tühjalt ringi käima ja algab külglibisemine kurvi välisserva suunas. Juht võib moodustada kunstliku kurviga sirgel teel. Möödasõidu ajal on külglibisemise oht tavalisest suurem, sest kiirendamine vähendab samaaegselt esirataste haardumist tee pinnaga. Iga möödasõidu puhul teeb auto sõidusuund kaare, mille puhul ilmnevad samad jõud kui tõelise kurvi puhul. Külglibisemine on sõiduvea tagajärg, suur kiirus, järsk pööramine ja liiga tugev gaasi andmine. Tagarataste libisemise kompenseerimiseks tuleb samaaegselt tegelda pedaalide ja rooliga. Liiga jõuline gaasi andmine murrab vedavate rataste haarde. Kui külghaare on kaotatud, vabastatakse gaasipedaal ja vajutatakse sidurpõhja. Mootori jõud kaob vedavatelt ratastelt ja haare taastub. Rataste haardumine ületatakse, kui gaasipedaali vajutatakse liiga tugevalt. Vabastame gaasi ja vajutame siduri alla. Haardumine taastub ja libisemine lõpeb. Liiga tugev gaasi andmine. Gaas üles ja sidur alla. Näeme sama juhtumit mitmekordselt aeglustatuna. Ratas pöörleb vastavalt auto sõidukiirusele. Lumi lendab rehvist otse taha. Auto tuleb kurvi ja lumi hakkab lendama küljele, kui rehvi haardumine pöördub külje suunas. Tsentrifugaaljõud hakkab mõjuma. Nüüd vajutame tugevalt gaasi. Mootori jõud ületab rehvi haardumise. Gaas üles ja sidur alla.
Mootori jõud kaob vedavast rattast. Rattas hakkab jälle pöörlema autosõidu kiirusega. Haardumine taastub ja autosõidusuund taastub. Külglibisemine tuleneb alati juhi sõiduveast. Kaas üles ja sidur alla. Kordame veel kord läbi valgustatud pildi abil. Haardumine kaob liiga tugeva kaasi andmise tagajärjel. Kaas üles ja sidur alla. Libisemine lõpeb ja haardumine taastub. Sõit on turvalisim, kui ratas pöörleb vastavalt autosõidukiirusele. Esirattas ei tohi pöörelda tühjalt ja sellel ei tohi olla suunatud haardumist ületavat jõudu. Lisaks pedaalide kasutamisele nõuab külglibisemise kontrolli alla saamine samaaegset kiiret juhtimistegevust. Tagarataste libisedes auto pöörab hetkega viltusesse asendisse sõidusuuna suhtes. Esirataste suund taastatakse pöörates vastavalt rooli. Tagarataste sõidusuunda keeramine nõuab kiiret pööramist ja veel kiiremat tagasikeeramist sõidusuunda. Nüüd sama aeglustatuna. Kaas üles ja sidur põhja. Pöörame esirattad vastavalt libisemisele, aga mitte liialt. Libisemine lõpeb, taastame esirataste algse suuna. Liiga tugev kaasi andmine. Kaas üles ja sidur alla. Pöörame esirattad kogu aeg liikumissuunda. Libisemine lõpeb, pöörame esirattad kiiresti otseks. Tagarataste libisemine tuleb lõpetada kohe selle alates. Rooli ei keerata liiga palju, kuid edasi-tagasi liigutus peab siiski olema kiire. Tagumise otsa libisedes küljele tuleb kaas vabastada ja vajutada sidur alla. Rooli pöörates parandama esirataste asendit vastavat libisemisele. Libisemise suunast mitte olenevalt hoiame esirattad kogu aeg sõidusuunas. Kui kaasipedaali ei vabastata libisemise alguses, läheb auto tihti vastu libisemisse ebatäpsete juhtimisliigutuste tõttu. Vastu libisemine on kahekordse sõiduvea tulemus. Liigne pööramine ja hilinenud tagasipööramine tekitavad alati vastu libisemise. Möödasõidul moodustab auto sõidutrajektoor kaare. Kiirel möödasõidul on autol kalduvus kõigepealt libisemisele ja seejärel vastu libisemisele.